Faysal Xelef Uthman Xefûr ku xelkê Şingalê ye. Mamosta Faysal Xelef bekaloryos piyasayê ya hey her wesa derçûyê kulîja polîsa li sala 1982 yê. Faysal Xelef Uthman êkeş çalakvanên biwarê mafî mirov û yê berniyasa jî Bin parêzgeha Mîsil de bi giştî û li devera Şingalê bi taybetî çunkî Feysel Xelef Usman Xefûr xelkê Şingalê ye. Mamosta Feysel tu gelek bi xêr hatî ser seran ser çavan. Şingal. Belê. Bo qenatê we spas dikim bo huzûra vê derê stûdyo bo cenabê te û hemî cenabê şebê. Zor spas. Mûsêl û yeketiye. Berêzî. Mamosta Şingal Tu te seredana wê kiriye di van rojê derbas bûyî de piştî hewe lîste hatiye ragihandin. Xwedê bi rastî şexsiyên yanî ke ziyara meydaniyê ne şobe bes tel ez gama Tel Efer. Ew dergah tel. Dîv zanyariya te vê gavê wez'ê Şingar çawa ye? Xwedê wez'ê Şingar înşallah baş e. Înşallah bes çi ye xelkê Şingal bêtirê li mintiqa eqlîm in. Mihtacine vegerin. Çend ji sadê yanî nisbe çend ji sadê teqrîben vegeriyayne ve ew xelkê Xwedê dor teqrîben nîzbe ji sedî 25 25 ji sadê. Û Şingal ya wêran bû û gelek jê ya heriftî û ya ketiye ber dirbên leşkerî û ewane bijin emeliya îadet îmar an careka dî zivirandina avakirinê Şingar da dest pê kir. Xedemat çawa gehşîne? Xwedê xedemat bi rastî xêr zayîf e. Xedemat gelek zayîf e. Wez'ê xelkê Şingar nav kempa de weke seredan kir bi çawa ye? Xwedê ew jî xelkê Şingalê li kempa wan xwedê wez'ê wan yanî ne baş e bi rastî. Baş nîne. Baş e. Xelkê Şingar yanî hez dikin bi zivirine ve Şingal ya Êzidî û ê ditirê bisilman. Ê bisilman yanî divên bizîvirin beledê xwe bajarê xwe welakin niha zurûf nasaedîne vegerin meşakil û ew hinin biçin. Meşakilê yanî ber nebûna xizmetguzariya û avedaniyê û evana Xwedê ji ber ber vêrê ne. Ji ber mesela em bêjin îrhab û ma îrhab û Daiş û ew. Ma Daiş maye li dewr û bera nêzîk erdekê menteqê de. Xwedê etrafê mesela bêjin çiqkî dûr ne ne nêzîk li ser hudûd û ma hudûd çimku Şingal nêzîkî hudûd e. Rast e. Vêca li wan de Şingal û Şamal ne nîne. Belê tu behsê Şemalê kir. Şemalê xelk zivir geve? A xelk nizbe ez bêjime te xelkê Şemalê Sinûnê bêjim. Sinûnê. 40 sedî vegere heye. Xizmetguzarî hene? Hene wala baş e yani. Hatin û çûn navbeyna Sinûnê û devera bijin Herêma Kurdistanê parêzgehên Dihokê. Hatin û çûn asayiye tebîiye çi? Na wala tebîiye adiye. Arê wala. Tebîiye belê. Seyda hewa 160 yani nav xelkê Şingal da nav arada bijin devera deşta Mîsil çend sedayê xwe heye çend xelkekî mitmane pê heye hîn çawa çine nav xelkî û xelkî çawa îstîcabet ketin. Bi rastê birizbe mesela ez digerihim yani ne Mûsilê dihêlim ne Tel Eferê dihêlim ne xêr cih de ebiya yeketiye bi rastê şebiyeka sum'a wan geleka baş e. Yani ji gelê xwe a. Çunku dibêjine cemaeta yeketiye sportine û musaqafine û dimucameline tu hewl bawan meşakil nînin hesiş pîs nakin û mutesahilin yani bi rastî. Te gotî te seredana Tel Efer kiribû. Erê. Tel Efer wez'a çawa bû? Wez'ê wî baş e bawer bikî bêjme te. Yani xelkê Tel Efer tê de heye. Teqebul aha. Yani ya Tedî bêjme te 60 ne. Salê 60. 60. Ev ê dîkî vene. Her awara Xwedî her derve ne hiç nehatine. Li dervey Tel Efer Herêma Kurdistanê. Na na Herêma Kurdistanê ne, li Bexdayê ne, li Cunûbê ne a mana jî. Bijin hemla întixabî di nav Tel Efer de ya germ e ya xelkek yanî hîn çend hemla xwe întixabî di Tirkiyê de bikin? Belê ewel ya germ e û wela alem yanî bi herzete bo çi muşarekeyê bike xebatî. Û hevalê te hewe wekû lîsta 162 hewe bijin hurriyeta herekî û hurriyeta îlamê heye? Erê wela kes tehdîd mesela nabêjî wela tu lîsta 162 qebûl nakî na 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 ebed. Û îstîcaba çawa ye yani? Baş e. Baş e. Erê wallah Yani xelkek tu bêjî de dengê xwe dene. Erê Xwedê wekîla bê sond û bê mucamele xelk sem sotê xwe didin. Dene. Tu wekû hiqûqî yani pêwîst e an pêdiviye li xola bihêtin dewra Hêmanê Iraqê hîn çi bû xelkê Şingal bikem taybetî û parêzgeha Mîsil şêweyekê giştî. Belê carê em behsê Şingal bikin. Yani Şingal pêdivî ye. Hewl beçken bû eger hat û Xwedê hez kir hingeşne Hêmanê Iraqê û mehabariya xelkî wergir. Wallah بالنسبة خلق شنقال. Vêca hemî senfa bêjin em em behsê hema giştî dikin yani. Giştî. Ewan divê mesela bajarê xwe ava bikan û xedemata biqedimînin û nahiya iqtisadê ve alem cengî ev sê çar salin e betal ne vêne mesela şuxlikê xwe bibênin rizqê xwe bigerihin bi helalî İnşallah em ê em serkeftîn em ê teqdîma wan xedem dikin ji wan û satê Kurdî em ê gihîn Bexdayê. İnşallah. El pêş ke yani jin masdar maîşî bi derece ula ser çi Hinek jê ser ziraetê bû. Hinek jê ser wezîfê bû. Vêca ewane nihan kê esasî ziraet teqrîben niha zeîf bûye. Ser wezîfê. Ê wezîfe hebê hebê ê nebê betalê bi rastî sedî çêbê 30% jê bêje Yani pişt destê DAIŞ rizgar qetaê ziraî li Şingal şîşê. Em şekil am em bêjî ne şê bi bo zatî çunku erdê ew ê seytir tê heme alxan mufexexatê nizan çîne zeraadên alim tirsê ney bîsteha çin xaric mesela felaheta xwe bikin. Yani منطقة زراعي نوكا بهارا بتر مفخخات و خذ عالم جبيك الترسيش متفجرات آه. آه. باشا يعني حل شيء حلا حلا حل بابا جا لازم جهدي هندسي هبي بو فان تشتا راكن وان عرض راكن هذا محاولة كرينا بري نوكا خذ مهاجمين محاولة نكريش آه. چونكو هيست براستي نعم مستقر حكمة العراق كانت تواجد اخر شنغال هيا و نها و چه خدمت پیشکش نها خدي نها واوي نسبة بيجم كحكومة آه. إدارات اه إدارات خد الدور صدي تشيله نسبة يا حكمته آه. چه إدارات ورقتين حتى نوكل يعني بس مجال مجال أمني سيطرات وأون ولا الشرطة الدوري وان يعني وكو دي إدارات دي مثلا مستشفيات مدارس دوائر دوائر مدارس الدولة مدارس كيما مستشفيات درمان وأود كيما نينن وتختور أو جي عالم هيش يعني هيش فين تشن أسنا شونيش تو وكو مرشحة الشاي بتشي بقاري المنطقة بسهل نينوى سردان كيلو دي كريا خدي براسي غير اتقام تاب برطلا يا حمدانية وان كان نقرا بس واسي شو حاضر بوم بس بيتري تحفر وانم تلعفر وبرطلا وحمدانية آه آه آه. منطقة استجابة خطوة يعني خدي باشا يعني باشا موصل ده هكذا ما بس داخلي موصل كي وضع الشوارع داخلي موصل ده خدش ناحية أمني في باشا وش ناحية استجابة يعني تقبل بك در شي انتخاباته وبالنسبة مثلا بيجن اخو متشاغي اسد شو مثلا جبر دعايا خو على استجابانه باش باشا آه ايوه لا بيقابي بالنسبة شخول بيجما يعني تو بيجي كنت داخلي مثل دا عملية انتخابي بسركفتيانا بهتا انجام دان ناحية دانا مراكز انتخابية وصناديق او تشتا يعني برهفي استعدادات هنا؟ خد صدي بينجي هنا يعني هن استعداد بس قبل ما كرنا وان شخكا دوخيا چ دوخيا قران يعني درنگ دوزعينن وموظفنينن عالم تشكي فيه معناته تكشيني وتنقل بالنسبة ايمن وايسر براستي تشكي صعوبة يعني. بزحمتها على بزحمتها يعني. شكو مالد ايمن العفو تشكي مالد ايمن ند ابا كرينا خمت خرابنا وبيهترن مثلا نسبة الفيكيشنا والهريمينا واننا يعني نشن حاضر بن باشا ماموستا فيصل يعني ايمن الموصل هكو تاغوتي همي ويران بوي تدمير بوي رنگە هەکوتە ئشارەت پێکردی شنگال پێنجی سەدی ئەمتریا تدمیر بووی ڕەنگە تەلعفر و هەمی ئەو منطقەت بەرن و کەر بندەستی داعشدا و پشتی عملیە تحریر هاتیەکردن یە تدمیر بووین یعنی مەسیرێ وی خەلکی چیە؟ تو کاندیدی بوو پەرلەمانی عێراقی سباهی مەثەلەن کە خودی حەزکردن تو بچیە پەرلەمانی پێویستە هین چ بکەن؟ یعنی مەسیرێ وان منطقات چه هیندێشن چ بکەن؟ إن شاء الله أوزنا خدي كوقتي أم شونا برلمان بالنسبة أز برنامج خد بيجمي حتاج ما هذا بي بالنسبة للشنقال أهلي الشنقال أزوان مصالحة بكين مصالحة مجتمعية شو كونها خلل نبا هردو جهة منطقة حساسة ما بيوان هردو جهة أم بيك بينين وإعمار وأو دس بيكين وما ذي بركي بتعويزة وان عالم بركي فقري بالزبري ما نخش ما تقدمين يعني الشنقار قلت انه يعني ما كوينش مجتمع آه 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 ولا او جبر حاطنا داعش و... اه او بمشكلة خلق عند بوما بو هردو جهة بالصمان ويزدي. Nûke muhawelat hene bû wek bijin lem şem carek. Wallah henin yani ka muhawele henin. Bes hiç negehne derece wê hewê biheyt yani musalaha sedî sed bê. Hiç a. Heta nûke nebûye sed A hiç miftin. Da berî nûke mamosta Faysal wekû zanîn yani mujtemeyê Telafer jî qesim bû du beş bû mesela Sunne û Şîe hebûn. Kêşet wê dirkê de durist bûyne? Niha durist e. Taifî nînin niha. Taifê li Telafer nemaye. Nemaye. Yani Sunne jî tê de hene? Sunne Şîe bêt. A efiye. Sunne Şîe bêhtir in. Yani wextê Daeş hatî Şîe derketibûn revîbûn? Ah. Nûke vegeriyayne ve. Vegeran. Vegeriyayne ve. Bes ew kêşet navbera Sunne û Şîa de nemaye. Nemaye. Na na na. Ebed nemaye. Boçî navbera Kurda û bijin Kurd neşiyayne çareseriya wê mişkîlê bikin. Boçî Ereb şiyayne. Wala Kurd berê niha bişin Kurd adî. Yani te got Şingar mesela du berek hey ew. Ew kurmancin bêjin kurmancê ma ê bisim biçin rastî çin Şingar. Çıkı hezazin nevan berawan û kiribin. Hela wê çiye seyda? Xudî hela wê rûn hin. Mumethilê Musulmane û mumethilê Êzidiya rûn hin. Dev êk niyetka safî. Bi qelbekî wegin bêjin safî. Rûn hin bizanibin sebeba vî suqutan bêjin Şingal çi ye û vê sebebê îzare bikin, islahê bikin, niyeta safî berê ku du wela Êzidî Musulman ev 400 sal e 500 sal e dev êk de ne biratiyê rabûbûn rûniştin bêje ev mişkela me xeleqê piştî Daeş çeqî bes teban ne hemî Êzidî û ne hemû Musulman hemî. Êzidî baş tê de hinin, Êzidî şerîfin, paqijin Xwedê Yani tu teqsîr bes ne namazê itkê min inşallah ew jî mezvî belkî berbebek bikîn her du terefa rûnîn ya ba tera mana em bêjîn ne bisulman hemi Daeş de bûn û ne bisulman hemî pîsên henin baş têde henin êd kurê babatê henin êd musalih musalihê bikin têde henin belkî ev bên aciz bûn Derve nedîm van kampa wan hema me vêm rûnê. Bale. سهل نينا بش يعني بشكل عام هكو بيجن بله بله بقرش مخمور وحتى تجهية شنقال بله مكونات مجتمعية في منطقة قالك مثلا كرد عرب شيعة سنة ازدين مسيحيين شباك كاكين أفهمي يعني بو آینده بو مستقبل في منطقة پێویستە چ بهتە کرن دا ئەف مجتمعات ئەف مکونات هەنێ جارەکە دی بزڤر ناوە جارەکە دی وەکو جاران پێک بهێنە گرێدان و پێک ve ژیان بکەن. سەیدە ڕاستی بنسبە مجتمع هەکە عەدل على إخلاص هەبێ و سەرڕاستی هەبێ چ مشکلی نامینن نمشتە هەکە دوێ کورد بێ هەکە دوێ عەرەب بێ وەکە دوێ فەللا بێ هەکە دوێ بەرئێزدی بێ بەس کورد هەبێ عەدالەت چییە؟ فەرق و دۆرێ نەکە ئەم مجتمعین مجتمع عراقینە ئەڤا عراقینە هم براید ئێکنە هم مرۆڤێت ئێکنە و منطقێکینە هەکە هەبێ ئەف مشکلێک نامینە ولكن هەکە تەمیز بێ تفلهی ئەویا ئیزدیە ئەویا بسلمان ئەف زەحمەتە ئەساسەوی عەدالەت. يعني ليش نوكا هكا مزفرين بوصال الثمانينات بله بله. السبعينات او تمييزا نبو يعني مروي شعور نتككو مثلا او ابن او راست. عايش او شعور نبو اف اف تم اف تمیزە هەنێ شکیرێ پەیدا بوو چارە چیە؟ هەمش پێ داعشوان إرهاب مجتمعي ما أصليوي مجتمعك راقية مجتمعك مخلصة مجتمعك إنسانية ولكن تشتي أف إرهاب وأف داعش درباز بو انشقاق النفعي مجتمعي ككر بس تبينها حقيقتي والله من مبعدك أف داعش وإرهاب. كداعش بجنش ناحية عسكري و هات شکاندن نمات منطقه دا. بله. پێنگاوە کادیا های گەلەک گرنگە نەهێلانە فکرە یا یا طائفی و یا داعشی یعنی تو چالاکوانی ژیت بوارێ مافی مرۆڤ دا پێدویە چ بهێتە کردن دا ئەف فکرە هەنێ نەمینی بله بله بله. کنترل سەر وضعی بهێتە کردن و جارەکە دیوەکی دەگوتی عدالە الاجتماعیە و تعايش سلمي هبيتن. سيدة أب حلبي مجتمعي تضامن لازم تضامن شيء بني مجتمع خلال تشتي عشان قدر مجرمة لازم التثقيف بكن في مجتمعي خلال جوامع بسمانة خلال اجتماعات السياسي اجتماع خلال اجتماعات التثقيفي أم بكن عالي وعينين بأنه من لازم أم في جذور أم أم درين. يعني مس بقدر قلت ايش مساجد يعني مزقفت بسمانة بله بله. دولة مازن قرن. Kenaîsêt Mesîhî, meabidêt yet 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 Êzidya. Bes dewrê here serekî munezemat mujtema medenî nûke dest bi wî karî kiriye di nav mujtemeyê Mîsil de bi şêwekî giştî yan Kabîleyê belê pê kirine. Bes hîç negahê wê derecê nisbe bi en alem himmet hewira bê belê wela dest pê kirine. Bes ne ne emimiye çend mustewaya ey Mûsel hemî ê eqziye û newahiya em bêjin hîç hîç maye. Belê. Mamoste Faysal yanî daxwaza te ji xelkê Mîsil Neynawa bi giştî çi ye û xelkê devera Şingal bi taybetî xîtaba te bi wan e, daxwaza te bi wan e çi ye? Bêjime wan mujtemeyê Mûsil, daxilî Mûsil û xe û etrafê Mûsil, bêjin em mujtemeyê Iraqê ne, em li vê derê ka nemûdijikî musaxerê ne, Êzdî tê hene, Bisilman tê hene, Felah tê hene, em hemî birayê di êkê ne. Ferq û dor nîne nêv me de. A bed hemî birayê di êkê ne, rabin destê we bibin destikî bo çi tiştî, çi fikrî, çi rêyeka a tefrîqê nêv me çekir, lazim e em em bibin birayê di êk. Êk dest em qedayî ser van şola bikin. Lîsta hewa ya 162 yanî hîn we'dî dene xelkî ku hîn hindek guherîn li menteqê de bikin texîrat bikin. Înşaellah heke Xwedê rê de. Hewka em mefewizîn. Bi nisbe lîsta a 162 heqîqeten ew mumeselê heqîqî ê şe'bî ê durist ê serrast ev lîste ye. Gaya me çi ye? Em hemû birayê di êk ne, em teawunê gel êk bikîn. Lano çunku dest êk dest çepkê nakutên bêjîn. Illa lazim e hemî bi destê me êk bê fî sebîl em bigihîn heqîqetî û berrel eman haleka iqtisadî û haleka teqafî û haleka we'î em vî mujtem'î bizer'înin. Belê û wekû enda mafperwer Feysal Feysal Xelef Uthman yanî tu mureşşih xwe de hez ketin û te bawerî bi dest xwe ve îna tu çûye perlemanî tu dê çi bûyî xelkî key evê ku tûşî karesatê bûyî tûşî Nehametiyê bûy tûşî meselen van van vî wez'ê yê yê şilejan bûy. Yanî xelk çi ji te dixwazî tu tu dê çi bona tu dê şey çi bona bikî. Xwedê seyda înşaellah destûra Xwedê em dê jîn. Heker ez çûm em ez birayê wanê kiçik im. Ez radibim bo xizmeta avî mujtemeyî. Bi kul cid û îxlas, eb edalet, eb îxlasê, eb serrastê Çi tiştî bibên ez pê bikaribim bibişînim ez sewtê wan digihim cih bibin û û teawunê wan re dikim çi mişkila wan bê lazim ez em helkî înşaellah. Mamosta Feysal Xelef Osman Xefûr ji Şingalê bekaloriyos piyasayê kewate mafperwer û derçûyê kolîja polîsan sala 1982 yê çalakvan di biwarê mafê mirov de. Zor spas bo amadebûna te li stûdyoya Badînan Sat. Serkeftî bî û daxwaza ji yekê dirêj bide daxwaza wî dikin ku xelk dengê xwe bidene kandîdê jimare 41 ê lîsta 162 li Neynew hîviya me ew e ku rojek hêtin em te mêvkên virê tu wekû edo meclis wa. Zor spas. Ez gelekî ji misî we memnûn im, ji vî qenatî memnûn im, ji hezarê cenabê we jî memnûn im û ez gelekî spas ewe dikim. Gelek xêr bê ser seran ser çavan. Bînerên hêja xweştivî heta dîdareka dî û kandîdekê dî ji kandîdên lîsta 162 ya Yeketî Niştîmanî Kurdistan parêzgeha Neynewa de her bînin şad û bextewer. ڕەنگە ئەو ڕێبازە کردبێ کە چەند ساڵە لە پێناویدا هەردوو چیای ئەم کوردستانە بوونەتە ماڵ و لانی من و هەڤاڵەکانم. منم خوازی تا بتوانم لە نێوانتانە بم و تەنهاتان نەکەم. بەڵام کاتێ دایکی سەر و پرچ خوێناوی نیشتیمانەکەمە بینی بە ئاگری قینی دوژمن کز کزە سووتا، نەمتوانی گوێ لە بانگەوازی شۆڕشی نوێ گرم و جارێکی دی بە نێو سەنگەری بەرگری نەکەومەوە. ئاخر کەس بە هێندی ئەم کوردە تینووی ئازادی نییە، کەس وەک ئێمە بۆ گەیشتن بەو ڕۆژە کەسانی گیان فیدای ئامادەی نییە.